Buset deh, udah tengah hari begini, penumpang orang ada atu acan ini. Hujan kehujanan, panas kepanasan, dingin kedinginan. Mana ini ya? Mati kita. Bang Jali, ojek dong. Mana? Ke rumah Pogaro, Bang. Beli koyo naik sepeda pulang yang bawa berkat. Ayolah kita berangkat. Ayo, Bang, berangkat lah. Udah. Buru kan? Ya. Ayo. Lah, kopi siapa nih ya? Emang rejeki nggak kemana. Pas banget lagi nih. Deketin orang ketinggalan, ya seruput lah. Lah, habis. Mana lu, Ing? Bang Rojali. Dari mana lu? Biasa, Bang. Habis keliling. Tumben, Bang. Biasanya dari pagi udah nongkrong aja di mari. Lah kagak, emang gua mah dari pagi di sini, Pan. Bujuk, gue lupa, Bang. Ya, tadi juga udah mesin kopi. Biasa ada Neng tadi tuh minta dianterin, ya gua anterin bae. Oh, gitu. Waduh, kopinya Rojali gue uyup. Bang. Ya udah, Bang. Gue mau balik dulu, Bang, ya. Lah buru-buru bener? Harus jaga, Bang, semalaman. Oh iya, ya yaudah dah kalau begitu hati-hati dah. Oke, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lumayan. Tadi bisa dapat pelanggan. Bayar kopi. Lebihin lagi, bayar bener tuh bocah. Sekarang mau yuk kopi dulu sekarang. Waduh. Kopi goblok uyup udah dihabisin bae nih. Lama bae. Jangan si Toing. Mari kita si Toing. Kopi gue diembat, gue belum uyup. Toing! Bener ya. Waduh, tukang ojek tuh. Sadangkalan si Toing. Kopi gue belum uyup, udah muka. Permisi. Permisi. Tukang ojek, Bang, ya? Ngapa lu? Nama saya Suleman. Gue kagak nanya nama lu. Gitu bener, Bang. Di dulu bentar sini. Oh, ya udah. Makasih, Bang, ya. Emang mau kemana, Mas? Gini, Bang. Mau nyari kosan. Kira-kira ada kagak? Kos-kosan maksudku kontrakan. Nah itu. Ada nggak? Kontrakan. Ada. Kira-kira berapa, Bang, ongkos ojeknya? Ya lumayan sih kalau ke jalan mah. Kalau jalan lumayan. Ya kalau gue indek-indek 50.000. Buset, mahal bener. Mending gue naik taksi tadi. Ya mau kagak? Mana ya? Ya udah dah. Nah, ayo. Ayo. Lah, belum naik bae lagi. Tunggu dulu bentaran. Buset, Bang. Jalan. Yuk. Ngapa turun? Bloman. Ketinggalan lu. Sini dulu. Kenapa? Lu kemari. Oh, ini lah jalan susah bener. Ayo. Nah, sampai bang. Yang mana bang? Kosannya? Udah lu diem bae di sini. Gua ke atas dulu bentaran. Ya, tungguin jangan kemana ntar hilang lu. Jangan lama-lama bang ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lama bener ini, Bang Daus. Assalamualaikum. Set, orang kemana ini tungkulan bae? Bang, Salam. ah bujuk. Lu jadi nggak bangun kemari. Gini bang, Hah? kita ngomong dalam atau di luar? Yaudah sini aja dulu, keperluannya apa? Begini bang, ini ada orang dari mana tahu tiba-tiba datang nih ke saya. Iya, heeh. Nyari kontrakan. Oh, buat di mana? Di mari. Ada kagak di sini? Ada no tinggal satu. Aku beneran bener itu. Mau emang orangnya? Ya kalau ada mah, emang kalau ada, ya Iya. kita mau nih, orangnya udah manjur juga tadi. Oh, begitu. Ya udah dah, coba dong lu longok gitu. Ya, kita ke bawah dulu bentar nih. Oh, ya udah. Ya udah gue tungguin buruan, bentar. Udah jangan kemana-mana. Iya, Ya, tapi tahu kan? Apaan tuh? Ya, gila pakai dikata. Apaan maksud lu? Nih, Gatel lah kan lu. iya kena ular bulu. Oh, pada gebel emang. Orang udah kasih kunyit. Oh, apaan maksudnya? Komisi, Bang. Ya ilah, Li, lu mah dari dulu sampai sekarang kagak ada berubahnya. Emang begitu gawean kita. Udah tenang, Ada. bisa diatur. Ya udah saya ke bawah dulu. Iya, lu atur aja dah. Waduh. Kayaknya tadi lewat situ dah. Wah, di bawah keliling gua. Sialan tuh tukang ojek. Kayak kosan. Bang. Nama saya Suleman. Juna? Oh, cari kosan ya? Enggak. Sebenarnya sih nyarinya apartemen. Cuma kayak kalau nyari apartemen di sini, apalagi di kampung gini ya kan, susah gitu. Emang ini ada kos-kosan ya? Oh, kalau nyari apartemen mah tadi saya lihat pas saya naik angkot banyak tinggi-tinggi. Coba dah lihat sono. Oh, tadi di situ udah lihat, cuma apartemennya bau, jelek. Waduh, Makanya terpaksa gue cari kosan. kebetulan ada yang kosong. Katanya tadi. Oh, ada yang kosong. Joni. Gua Arjuna, panggil aja Juna. Nama saya Suleman. Joni, Bang. Panggil aja Eman. Oh iya, Bang Eman ya sama Iya. Bang Juna. Iya, Ini bener nih kosannya Pak Firdaus. Bener, itu bener. Kok tahu? Eman, lihat no tuh kosannya Firdaus nomor 14. Iya. Mas. Bener berarti nih kosannya Firdaus Ya nih. udah nggak salah kalau begitu. Sip dah. Emang mau ngekos juga? Iya. Ada yang kosong nggak ya kira-kira ya? Ada. Ada yang kosong tadi kata tukang ojek. Kok tahu lu, Man? Beneran nih. Bener. Dia kadang-kadang so tahu, Kalau Bang. nggak gue balik lagi nih. Jangan, Bang. Udah ada katanya. Oh ya udah dah. Nah, Heh, udah ngapain? Lu ngomongin gue ya? waduh. Sukron John aja, Bang. Suujon, Mali. Iya itu maksudnya. Terus ngapain? Ini mereka berdua juga nyari kosan. Mereka siapa? Maksud lu? Mereka berdua. Ayo Bang. Oh, Gua, Bang, gua. Joni. Oh Joni. Arjuna. Oh Juna. Jadi abang-abang nih pada mau nyari kontrakan, maksudnya gitu? Iya Bang. Ya begitu, Bang. Tadi kata Sulaiman masih ada. Ada, tenang. Emang ada. Beneran ini mah. Udah ngeliat, pokoknya kalau emang mau ngekos, ngontrak, Iya. panjar dulu sini, ntar gua urusin. Oh iya belum apa-apa di panjer bae. Bang, tega bener. Tahu baru gue dateng. Ya emang begitu di sini mah. Ini namanya daerah apa sih, Bang? Mau kagak? Namanya daerah apa? Ini PI, Oh, Poncol Indah. Poncol Indah. Kirain Pondok Indah, Bang. Oh, siap, siap. Ya mau Panjer kagak? dulu nih. Jadi panjer dulu nih. Panjer dulu sini cepat. Tadi lu juga ongkos ojek belum bayar lu. Waduh. Udah, lu ngojek nggak bayar lagi lu. Wah, bayar dong. Bayar dong lu. Ntar keburu ntar kagak ada. Nih. Panjer, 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 panjer. Ya. Panjer. Lu nggak punya nih, gue talangin. Lu nggak punya. Tuh, udah, lu jangan kemana-mana, gua ke atas lagi. Ya, Ayo jangan lama-lama, Bang. Lama-lama bang ya. Oke. Sedah. Mana ini si Jali lama bener. Bang, Gimana? begini Bang. Apaan tuh? Ternyata ada dua orang lagi yang mau ngontrak di sini. Lah kan kamarnya cuma satu. Bagaimana sih lu? Emang dia mau? Lu udah kita bilangin, Lah terus mau ditaruh di mana? ya kita enep-enep baik. Oh begitu. Iya. Oh ya udah kalau dia mau mah suruh cek aja, suruh bonek mah. Ada di mana orangnya? Ada di bawah kan. Ya udah panggil. Ya ilah, lu ngapa masih diem bae di sini? Ini Apa lagi? ya kan nambah dua orang lagi, Bang. Lah terus? Nah biasa, ular bulu. Ya ilah Jali, emang dasar lu calo codot. Set. Perasaan muka kita orang ada codet. Codot Jali, codot. Codot berarti ganteng, Bang. Iya, dia gelantungan, tidurnya nyungsang. Iya. Udah. Kita sekalian pamit dah kalau begitu. Ya cuman mana ini? Keluar-keluarin sekali. Udah, tenang. Ntar gue beresin dah pokoknya. Bener nih? Iya, lu beresin dulu bocahnya bawa kemari semuanya. Ya udah. Iya. Kalau begitu. Saya sekalian pamit deh, Bang ya. Iya, siap. Mau mangkal lagi nih, mau ngojek. Iya. Permisi, Bang ya. Sip. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngomong lu, di sini mau ngapain? Udah. Kamar udah gue beresin. Bener nih, Bang. Udah bersih, udah cakep dah. Udah lu naik dah, gue pamit dulu ya. Ntar dulu, Gua mangkal Bang. dulu. Gua mau nanya dulu. Kenapa? Itu kosannya kotor nggak? Kata kan tadi gue udah ngomong udah diberesin. Bau kagak? Gua alergi, Bang. Woi, udah cepetan, langsung jalan. Ya udah, Bang. Makasih ya, Bang ya. Ternyata masih ada orang baik di dunia yang kejam ini ya. Bener Bang Jali tuh. Bener, bener. Baik bener. Baik. Iya. Baik banget, baik. Woi, sini, woi. Banyak ya? Banyak nih mah. Banyak. Aman dah kita. Sekamar satu. Kayak si Eman mukanya. Tadi yang duluan datang siapa? Udah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Jadi lu yang mau ngekos di sini? Iya, Bang. Oh, kalau gitu ya udah. Masuk. Ayo, masuk. Oh. Ya, duduk. Oh iya. Ngomong-ngomong, pada mau minum apa? Udah, nggak usah ngerepotin aja. Oh, ya udah, bagus lah kalau begitu mah. Aduh, jauh gue dari Depok. Jadi begini nih, lu dengerin semua. Gua ada kamar tuh satu. Kata si Rojali, lu bertiga mau nempatin di situ. Ya kalau mau sih nggak apa-apa. Seriusan, Bang? Lah iya, lu mau kata apa? Kita kena diobyekin sama si Rojali itu tadi. Aduh. Hah? Make kipe.